Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Cerita Faradis. Pagi ini saya akan bercerita pengalaman saya naik kapal feri menyeberang dari Surabaya ke Madura sekitar setahun lalu. Sebelum saya mulai, jangan lupa di like dan subscribe dulu ya channel saya, agar saya bisa semangat lagi bikin video-video berikutnya. Selamat menonton. Curahan rindu akan belayan kasih sayang kampung halaman. Mudah-mudahan lagu ini wakilkan semua tantaretan yang sedang di perantauan. Teruslah maju, kejarlah harapanmu, semesta mencatatmu dan engkau tahu itu. Dan jangan lupa imbangi dengan doa di dalam berusaha mengejar cita-cita. Terima kasihku untukmu, ayah ibuku yang selalu menjadi apapun di dalam hidupku. Doaku akan selalu ada untukmu. Ku jauh dari pulau Madura, rindu engkau, sungguh ku rindu engkau. Nasi jagungmu dengan sayur kelormu dan adat sarunganmu, itu yang aku rindu. Sebentar lagi kita akan jumpa lagi, tumpahkan rindu ini yang ada dalam diri. Aku kan pulang di bulan Ramadan, semoga Tuhan izinkan dan kita dalam lindungan. Sudah terasa lama rinduku terpendam dalam lubuk hatiku untuk bertemu dengan keluargaku, mencurahkan rindu yang lama membeku. Seperti itulah teman-teman proses penyebrangan dengan kapal feri. Teman-teman, bagaimana? Apakah teman-teman juga tertarik untuk naik kapal? Cukup sekian dulu ya video saya. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.